I ni wedi dod i'r gegin, Nerys. Licen ni weid blwyddyn newydd dda yn Tseiniaidd i ti, ond sa'n gwybod beth yw e, Sian, ysdi di syniad? Ni di trio. Ni di trio, ni'n cofio beth yw e. Reit, mae rhywun yn dweithio fan hyn ar yn clist yma. Gong hei fat choi. Gobeithio. A'r un peth, easy. Gobeithio. O, dwi'n credu bod ti'n iawn. Na ni fe. A na beth yw'r ysbrydoliaeth ôl i'r fwydlen hyn, yn hollol, ie. So ni'n neud Nŵdls Porc gyda saws, melys a Sawrus mewn ffordd fel ti'n gweud. I ni gyd yn gyfarwydd falle a porc melys a Sawrus. Mae hwn a sy'n gallu bod yn uchel mewn braster. Mae hwn falle yn ryseit bach mwy iach o ran. Ni ddim yn ffrio gormod o bethau. Felly, twymo'r woc i ddechrau, a wedyn ni chydig bach o olew sesame yn hwnna. A ni'n mynd i ddechrau off trwy ffrio'r porc. Mae gen i 300 gram, digon i ddau yw hwn. 300 gram o porc. Neu llwch chi ddefnyddio'r tenderloin, y fillet, neu llwch ddefnyddio steak porc a just i dorri fel an yn fan. Unrhyw fath o gig sy'n mynd i goginio yn gyflym. Mi'n credu bod hwnna'n ddigon twym, achos fi wedi twymo fe'n gynt. So, mewn â fe. A ni'n mynd i... Dylen ni gobeithio gallu wneud y pryd i gyd yn yr amser sydd gyda ni rhyw 5 munud. Felly, jyst i ddangos i chi. Dim ond bod chi wedi paratoi popeth o flaen llaw. Mae'n cymryd munudau'n unig i goginio. At hwnna nawr, fi'n mynd i ddefnyddio sinsir, sef root ginger, gwraidd y sinsir fan hyn. Fi wedi bilo fe, a wedi torri fe'n strybedi. Fel arfer fydden ni'n torri fe, gratio fe. Ond mi moyn blas y sinsir trwy hwn. Felly dyna pam, ni wedi torri fe'n strybedi tenau fel hyn. Ac ni'n mynd i ychwanegu hwnna at y porc fel bod yn coginio yn yr un amser a'r porc. A fel efo, gyda bwyd Tseiniaidd, falle ni'n dieddol o gael takeaways yn dyn ni, wastad meddwl o treat bach. Ond wrth edrych ar popeth wedi gosod mas fan hyn, mae'n edrych yn eitha iachus, yn dweud? Wel, odi. Unwaith ti'n gyfach, mae'n lot o lysiau, yn dweud, ti'n bod? A hefyd, maen nhw'n coginio pethau mewn wok fel hyn, yn eitha cyflym. Felly mae'r lysiau ddim, dyn nhw'n aros mewn sbel, mewn dŵr neu rhywbeth, felly maen nhw'n cadw i maith. A hefyd cadw i ansawdd, mae bach o crunch yn nhw. A hefyd, os wyt ti'n neud dy hunan, i ti'n gwybod beth ti wedi rhoi mewn wedyn, a dweud ti'n yr peth? Yn hollol. So tra bod hwnna'n coginio, fi'n mynd i wneud y saws melys a Sawrus. Felly mae Dyfydd Cynhwysion i gyd fan hyn wedi osod. Ni'n dechrau gyda sudd pînafal. Mi'n mynd i roi hwnna ymlaen i weld ni'n cael, oops, dyn ni'n wrong, gres ar hwnna. Roi ni hwnna off. Oh, good. Oops, sorry, chi'n berwi fyna. Oops. Na, so ni wedi cael ymlaen to. O, mae'n ymlaen. Mae'n ymlaen. Ydy, jyst cael ei aros yw'r peth. O na, dwi ddim moyn aros, ydw e? Ie, dyla lawr i fi. Dyna fel ar e. Eitha. Iawn. Technoleg o beth gwych, ydw e? Reit. So, sydd pînafal, a wedyn ni saws neu ketchup, coch, tomato ketchup, yna, 2 llwy fwrdd o hwnna. Gallwch chi wrth gwrs brynu potel yn barod os ych chi'n brynu amser, ond mae hwn yn ddigon rwydd i wneud. Siwgr wedyn ni, mae'n rhaid i gael siwgr ar gyfer y melyster, a wedyn ni saws soi, 1 llwy fwrdd o saws soi, ac wedyn ni melyn neu finegar reis, neu llwch ddefnyddio sherries nag yw hwn gyda chi, 104 millilitr o sherry. A gadael hwnna i ddod i'r berw. A wedyn ni'n mynd i wneud cymysgedd gyda blawd corn a dŵr. Just mae hwnna'n mynd i helpu dewhau fe. Ti'n bod y melys a'r Sawrus, ydy falle y peth clasurol o ran bwyd Tseiniaidd? Ydy'n y peth cyntaf ti'n meddwl am, dy fe? Yn hollol, yn hollol. Reit, mae porc wedi cael cwbl o funudau. Ti'n mewn yna nawr? Monj tŵr rhain. Reit. Ni just wedi torri nhw'n strybedi, a wedyn ni 2 wahanol fath o pupur. 1 melyn a 1 coch. Llwy'n neis yn dyn nhw. So mae yn lliwgar. Felly troi hwnna. O, lyflu. Y gyfrinach yw bod ti'n torri popeth lan o fan, efe? Yn hollol. A torri popeth yr un faint, achos maen nhw'n coginio yn yr un amser. Na ni. Gobeithio bod hwnna'n dod i'r berw. Fi wedi wneud tyma bach o flaen llaw, ond mae eisiau chi dod â hwnna i'r berw a wedyn ni chwanegu'r blawd corn i dewhau fe, ond mae dyn ni un fan hyn yn barod. Fi'n gwybod ni'n dechrau rhedeg mas amser, felly mewn ar nŵdls wedyn ni. Mae rhain wedi coginio yn barod, felly jyst mater o dwymo nhw. Nŵdls wy yw'r rhain. Nŵdls wy, yfe? Ie. Mae'n edrych yn neis yn gyfe. Ac wedyn ni barod nawr i roi'r saws melys a Sawrus ten. So hwn nes i'n gynt. A wrth bod chi'n gadael ei oeri, mae fe'n tewhau, wrth gwrs.
Unwaith fyddwch chi'n... O. Yn gael ei flas yn nawr. Neis, ydi. Bwyd perffaith am dy Gwener, ynddo fe? Ydi. A popeth yn tasgu yma. Bywyd i hunain der manch trw na. O, sy'n dos e. A so mae e cystal y bo'n barod nawr, yn diwe? Odi, mae fe mwy na rhaid barod, so ni'n mynd i roi tymor bach mewn bowlen fan hyn. A wedyn, be fi wedi wneud yw tosto hadau sesame. Rwy'n hwnna fyna. Rwy'n rheina ar ei benne. A wedyn i... O, fi wedi gofio roi shibwns mewn. A cwbl o shibwns ar y top. A hwnna rheina ar y top. O, gwan te, newn ni drio'n gyflym nawr, ie? Reit, rydw wel. Newn ni wbod nhw mewn nawr. Sgwysawch chi? Mae'n neis. Wel, heb y... A weithiau mae eisiau pinsio'r halen, mae'n dibynnu. O, mae'n iawn i fi, ty beth. Mae'n iawn i ti. Diolch ti'n Eris. Iawn. Diolch yn fawr.